Kei te Māori anō te tikana kia whai wāhi anō ai ki te kōwhiringa kia hangaia he haki hou mō Aotearoa. Koina te wero a Hana O'Regan mā Nai Māori e noho ana ki te paepae whiriwhiri mō te haki hou nei. Ki a Heta Gardiner tēnei pūrongo. He haki e hanga mātāmua ana te hononga ki Ingarangi ki te hononga ki a Ngai Māori, ā, e ai ki ētahi mena he raru tā te Māori, māna e whakatika. Ki te noho puku, Ana, ka noho ko te kaupapa hei papa. Koinei te paepae whakarite mō te kōwhiringa haki o Aotearoa. Ko Hana O'Regan tētahi kua roa e tautoko ana i ngā hapori Māori, te reo Māori hoki. Kua tohua ia ki te paepae whakarite nei hei reo mō te tangata whenua. Hei tāna e wātea ana te Māori ki te whai reo mō te kaupapa. Ko te wero nui ki a tātou, kia akiaki tātou i ō tātou whanauka, mai i te raika ki Rakiura, ahakoa e noho ana ki hea, kia, kia whai whakaaro rātou ki te tuku i ō rātou whakaaro. I kōrerotia te rautaki o te paepae nei i tēnei rā, ka whai wāhi rātou ki te torotoro ki ngā tōpito katoa o te motu, kia whai mātauranga te marea mō te kaupapa. Kua manawareka katoa au i tēnei, i te ara kua whāia nei e mātou. I te mea ka taea e tēnā, e tēnā o tātou, o te iwi whānui, te tuku i ō mātou whakaaro ake. Māori mai, Pākehā mai, ka iwi katoa, taura here mai, ka iwi katoa o tēnei motu. He reo Māori motuhake hoki kai te pū o ngā whakaaro. Ka karere nui, ā, kua whakamāorihia kia, kia toro tika atu ki ō, ki kā hapori Māori. He pae tawhiti hoki kai te tirohia. Ko tēnei te wā tuatahi me tū kai Māori, me tū a kai Māori ki te whakautu i tēnei o kā tono. Ki te kore, ana, ko tātou tonu e tū ana ki muri i te aroaro o, o tātou mokopuna, o ā tātou mokopuna, ā, ki te kī atu, āe, i a mātou te wā, ekari kāore mātou i aha. Mō te roanga ake o tēnei wiki whakariterite ai te hunga nei mō te pōti nui. Heta Gardner, Te Karere.